Li bizin kanmem konn so idantite, kone kouma li apele, kot li reste. Li bizin konn so diferan parti di kor. Li bizin kapav dir sa se so lame, so latet, so lipie, et cetera. Li bizin konn so lanvironnman, li bizin kapav fer enn diferans. Lakaz, ki savedir, ki savedir enn lakaz, ki savedir enn lakour, ki savedir enn latab, ki savedir enn sez. Li bizin kapav idantifie sa bann diferan parti de lanvironnman. Li bizin osi enn pe pli akademik, setadir konn idantifie e konn son bann let, A a Z. Li bizin konn konte. Donk, konte, nou pa dir konte dan lesans kouma nou, nou aprann alepok, kouma dir peroke, 1, 2, 3, ziska 100, pa pe mem kone ki savedir. Me zanfan la, omwin, bizin kone ki savedir kantifie. Kan nou pe dir li, amenn de kwiyer oubien de fourset, li pe kone ki savedir sa de la, li pe konpran limem ki savedir sa de la. Li bizin konn kouler, bann kouler primer, e li bizin konn desine. Donk, sa kote fine motor skill bizin devlope. Li bizin konn lir, lir dan lesans bann mo de trwa let, e li bizin osi, si li expoze a sa, biensir, kapav kominike dan so lang maternel, an angle, an franse, oubien mem enn trwaziem lang. Donk, tou depan de so lanvironnman, a kwa li'nn expoze pandan so bann lane pre-primer. Alor, tou sa la, li inportan parski la, li pe al dan lot letap de ledikasion primer, kot si li pena sa bann baz la, e dan nou sistem ledikasion, li difisil, vwar mem inposib pou ki zanfan la adapte, swiv klas, konpran lexplikasion ki pe donn li. Si li pa kapav konpran bann instriksion, be li pa pou kapav swiv klas e li pa pou kapav reponn. Donk, deza la, li pou enn pe dan so dezavantaze pou li. E se pou sa ki nou trouve ki ena zanfan pa pe swiv klas, parski tou sinpleman, zot pa pe konpran nanye ki pe pase dan klas la. Donk, tou seki li'nn aprann dan lekol maternel pou ed li mie viv dan lakominote e mie konpran lezot. Donk, li pou aprann, par exanp, le manier. Donk, li pou zwenn enn dimoun, par exanp, a lapos avek so paran, pou dir bonzour. Donk, li pou konpran ki kan li al lapos oubien kan li al labank, li bizin fer lake. Asterla mem kot marsan dalpouri, nou bizin fer lake. Donk, li aprann ki li bizin atann so tour. Donk, li aprann osi, li ed osi a so devlopman olistik. Donk, nou pe ankouraze, nou pe prepar li pou viv so lavi dadilt. Nou pe donn li bann basic skill pou so lavi dadilt. Antan ki paran, se noumem, nou bizin et bann role model. Donk, nou bizin inkilke bann valer nou zanfan, nou set bann regleman a lamezon. Nou bizin fer nou zanfan konpran ki ena bann zafer ki li kapav fer, ena bann zafer ki li pa kapav fer. E nou explik zanfan la, bien souvan, sa enn erer ki nou fer antan ki paran, nou nek dir zanfan la, non, pa fer sa. Nou pa donn li enn lexplikasion, nou pa dir li le pourkwa, le danze. Donk, nou bizin explik nou zanfan, demin, si li pe fer enn zafer danzere, li pe mont lor enn latab, nou bizin dir li kifer se danzere, parski si li tonbe, li pou kas so latet. Ke se swa a lamer, ke se swa o sinema, ke se swa dan bann shopping mall, sak moman est un moman kot nou kapav edik nou zanfan pou lakominote, nou sezir sak moman. Alon dir li pe lager enn mem zwe ek so ser oubien ek so frer, se enn lokazion pou explik li ki li bizin fer, ki pa bon, ki bon reaksion. Donk, se inportan de kominike e se inportan osi de zer sa kote emosionel de set sitiasion.